Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Abigail Ruiz, curso el quinto semestre de la carrera de Medicina y en este video mostraré las maniobras básicas de un examen físico, que son la inspección, la palpación, la percusión y la auscultación. Inspección. La inspección es la observación directa del paciente. Se evalúan aspectos generales como el color de piel, la simetría, movimientos y características visibles de la región a explorar. La inspección generalmente inicia en cuanto el paciente entra a la consulta. Esto podría evaluar también el estado general, la consistencia y nutrición, la simetría, movimientos y la respiración también. Palpación. La palpación consiste en usar las manos para valorar la temperatura, textura, consistencia, dolor o masas. Se emplean las yemas de los dedos, palma o dorso según lo que se quiere explorar. Existen dos tipos de palpación. La primera es la superficial, que esta evalúa la temperatura, sensibilidad, textura de la piel, masas y superficies. Está la palpación profunda, que se evalúan órganos internos y masas profundas, que es donde se hace una presión más firme. Percusión. La percusión se utiliza para generar sonidos que orientan sobre el contenido subyacente. Un sonido claro indica el aire, un sonido mate puede sugerir líquido o tejido sólido. La técnica es colocar el dedo medio de la mano no dominante firmemente sobre la piel. Después golpear con la yema del dedo medio de la mano dominante rápido y seco. Auscultación. La auscultación permite escuchar ruidos internos, como los cardíacos, la respiración o abdominales. Se realiza con estetoscopio en distintas regiones del cuerpo. Existen dos tipos. La directa es la primera, que es cuando se hace sin instrumentos, que es muy poco usada hoy en día. Y está la indirecta, que es con el estetoscopio, que es la más común. Se recomienda para realizar este aspecto en la exploración física, realizarlo en un ambiente silencioso. El paciente debe estar relajado y en una posición adecuada. Bueno, y estas son las maniobras básicas de un examen físico que todo profesional de la salud debe saber. Espero que les haya gustado y muchas gracias.